Tidak penontonan bersemu sadonan hadir di galanggang sadonan hadir di galanggang galangay do talaganyo ranay nan baru kami karang ranay nan baru kami sarang kok kurang di meta jalani kami kok anak muda-muda kami kok anak muda-muda jamaah sado kami labiai pado panonton nan basambung pado panonton nan basambung alim ulama jadi pandai parinan pagang di tanah kotor parinan pagang di tanah kotor kami mainkan curi toranai kami kamulai bacurito kami kamulai
Tabanglah pipi duoti tabanglah pipi duoti Kejadian kami kembali kubo makan gila kubo makan gila
ayah kanduang nan johari dulu bumandeh kanduang ambo mangkun ayah ambo daki gadang bekersik jasa ngaju keinginan baru ambo banakan niat keinginan lah rame iyo nak bayi berjalan-jalan kok lagi dapet bakar aja balas jiwa badan diri daripada ambo di rumah itu niatan dalam hati mbak apa lepek dari ayah. Oh ibu yang bujang Baradewa batik kisah baluri salampau subolah bujang kanabana sabalun bujang payi marantau kalaulah turun dari janjang rantau sabulan pulang payi tentu malu itu diurang iko para lu dipikiri alun lekar yang lantai dipijak kampung dan alah takana puluh iko namanya rantau siak payi pagi pulang sanju iko bapak pakai nambah itu marantau apa itu namanya ayah lumande nang kamalu iti api tidak pagulu daripada kujang bajalan elok di kampung menolong orang kok lisa pakai nambah kian batik bana malabujang ayah kandung badan de ambo dan ayah uraikan tadi kok itu kan iyo pulau iyo pak itu masuk ini ayah dan bahati rusuh ambo nandak merantau sino bajalan mungkin indah jauh mulai dirana menanggung malah barangkit dari tanggo untuk menambah pengalaman pai karajur ke sawah luntung kajian baru nan tujuan pengetahuan kok lai batuka ambo barangkit dari kampung itu di ambo nan takana Allah sudah lagi si ayah kandung kalau ba itu kado bujang iyo pulo itu kironyo si ayah kinilah tabayang bujang banyek nak bakarajo lai banyek nak mencari untuk menambah pengalaman izin berilah ayah bari ayah lapis bujang bajalan sebagai sebuah tambahannya bujang kepindah dari kampung kok lain patuah kanan tuo mintalah izin ke mandekan dua tapuk alang nak badega tapuk siriah nak bajawe kok lain dapet katunam bana kami berdua perisapan dapet pasanan dari orang tua elok-elok dirantau orang itu di ayah nantarato Allah kesenang hati bujang kalau bak itu kata ayah telah senang dalam hati ambo ko turut perintah langsung saja ambo sekali manding kanduang badan de ambo manding laharuk patang pagi parentongan jo ayah caku mungkin manding lah mengarati kok elai di manding katuk kuaknya nak barali ibarat kaji di mandi nak babari pulau nak samu sanang dalam hati anak mandi bukan Maradewa dari ketek anak dibuaikan baitu banan nam takana sampai 10 kabajalan
mandeh indak katuju. Lepeh anak payu bajalan. Sabab lain mudo matah baru. Mandeh na indak. Halapesan. Dari ketik dinanti gadang. Laki mo patu. Dosa suai. Sadang rancak. Mandeh memandang. Sadang katuju. Kami memakai. Ragu, itu sebabnya udah datang. Minta maklum tentang itu. Oh, udah Sultan Maradewa. Apa udah Baitu Bana. Oh, udah Sultan Maradewa. Apa udah Baitu Bana. Oh, udah Sultan Maradewa. Udah surang nandana cintai. Apa udah Baitu Bana. Ulur itu kajian nanti. Aluran kata udah tadi. Ini tak bayang pulo. Tak tegok bapak gaduri. Tak rancak bapak gabungo. Nak sama rancak di jaya. Sayang nak sama di gunjaya. Dia tang timba balik. Dibawa ke dalam rumah tangga. Kita pergi ke ruang tengah. Di sunan kita dah sampai. Kita temui Mandeh Jaya. Nak dapat atau nak sesuai. Di etong bersama-sama. Nak senang dalam hati. Di itu minta penjawabnya. Kita berjalan hanya lain.
dicari